tíú ag 7:08 ar scan a lachan istíreach Ross na rún. Níach mé an méid sin airgad am a héin, ha? Well, tá mi sé dolasteach go gáilíbhar beil, is féidir le mé a chuir seas am hang dúing. Fága fedí, túra mi sé airgó, nó gine mes was muintin ceart am agal líana leis. Or no, I cai muid ornint in a dhéanamh sús fós, ha? A caiith aon tú leom, a bhfuil sin sa bháid an méid sin airgad a bheits a teachaging, ha? Well, cuid mes a safe sa gefé mar sin. Ach far é chuir seas am hang, ní bheach. Lean ar an náms ní íman na sí fós. Ah, Jason. Hey, tógé sin. Can ag rud jazz go chain, huh? You know, beidir go rag muid go léir amach an ocht. Like dinner, sort celebration, huh? Get a cap for. The shot says pay off for Hagen, eh? No, níha. Ceir Emerson. It's rightfully ours, Jason. Police agad sin. No, Nílas Sam. Sní some ceir to ceart no mí ceart an anti shot. This is léir nach chul satsa. Not like Mom heard. How's Bernie? Hi, Sheila. Sinlig. Oh, cá greich you ag den egen raid. Dead old tartaries. Oh, nulls go le. Want fick you much then. Right. Come on. Si Bernie na jazz a jumper a tartanu. Malata. Chagalante. Jeez, Thomas a job hunter to to solve the designer wear. Hi, Ella. Not bit aimni behurt. St. Bernard's agus pennies and St. Designer were ella Thompson. Fish the Paul smooth to come hen, was she? Serenos, ni can on rudder be mar shacham hen go. Shall leave for him. Oh. Well, the real love you by? No, ni ha. Brunton Seville. Tas at hen beam. Tran of a horror month. All right. Well, to come a leader, much hen. Tas Sam agus V. Ach ta liam, what's up to shach of flahul? Cowrer bin shall roll lahul. Oh, me mush. Right, well. Rotada le watile. No, Sinead. Song of Holy Bernie. Okay. Bechla mahad. Day. Tom. Maidin wa rite? Maidin wa, ma go tá tam chuigan off squid. Ah, sure tá so gomach. Ní chur á gúis tú Jamie le punt ní saite. Chance. Well, tá dis ar pí fós go dhéana leis. Níl fós. Let me see it. Tá mé héna chuig nó go campi láis. Síre? When was check? Se. Ní ná chuig nóir nóir dhéar nach go bhíime ar síre. Dé sé más gan berta gon brisúháil. Ó níl Sam, tá ru daníos tábhachtaí an á síre. Tá so gomach. Ní an sean éon dochar ag an am chéanaí. Saolaí rite. Catí siar ar fás na Bahamas agus an Greenig scalan úsach. Ní sé sin an dochar gom héna agus Jack a chuirbh an ráiliad. Oh, well, tá sé mam sa Jeffrey an bhéna má. Tá go leor. Tá leidir te. Tá go é. Slán. Laia te hefens. How is it? Ní cóirlíonn an chléat? Hier is haast nu kantje op zijn bagdamo. Ó, bus nach téile tá bhíon. Kom along sa jaul. Chil sé measta, bhfuil sé bhfuil sa teach. Wel inis. Dat is van de sábhalteachta. Was niet genoeg, was iets op bagdamo. Ceú teafáid chaintí sinart. Nou, is er niet steeds kam sa rá. Ach tá mai cappa go fara choirí haine ú cúpla sleit chuirteigh. Cha mágad tú. Ní mágad tá mé. Go fólatas a cantíí a bhfuire níos leanna buí, nó mar agus lochta bhéir leid an sínail de mintia. Sínail de mintia, seafáid. Acha hémar, céad go tíireach tá geistead. Wel, het is mé hénig agus úhénig sa clíomh. Bhín dumús na roiíomh sa bheith lís haine. Ar a sinnaon teafáid is mú chola mé íomh. Choirín bocht.
cholaí bocht. Ní rud a be bocht faoi cholaín. Tá ní smó céige na bhíríomh. Smá tá méid sin céige. Cefa bú teag lí strappadar a slosir grúsin, ha? Crupnára se chuas an le gás scór blian. Bud is strappadar a seachí mar ó sé hén. Ceapam sé go rianta chur da sin. Ferráí agus an gesapain gásin an. Ara get up an go mo hún. Frigin tíad am aga faoi. Cuid a hén, cuid a dó, cuid a trí, cuid a ceir, cuid a cúig, cuid a sé, cuid a seacht, cuid a hocht, cuid a naoi, seaca, Oh. Sin. Gdí hílann tú? Man bhúil se sin go deas a brenn. Brenn se go háil, níos ceapri. Airige de mú. Sna chud a bhórró láin le a chana hen, ní chan tú leachcob. Ní se lein daoine smóna glán mamatha. Láin tú macha. Bhí hanrod a bhí an chorbeid gin bliana síis. Níor or se tú. Gur siad ar gáir ba sin na gáir a gcóna. Bhí Vanessa réit go meidir go cheartú chaí Colour Me Beautiful. Má mé cheart am haine bhil inach leat. Airige de mú. Bena, chaidir cyd ígas a stwf sin, fi hir, tá gawr o mor sin hys. Airige de mú. Paddy, dúir Jack ar seo ráid teirigid sin chuir sa safe. Tá an tagad seo an security hairúí nach rág na riomh, ha? Ba mi an an bhena íoc agus Beiidir go méid an nóin fácágin mortgage all. Well, cewa mortgage na nach muid cínta me an na hí cuiocht í chuéis. Níl mis sé sír mór an sa gafe agus níl sa gobir. Ah, well, tá mé cúdach job, ha? Well, tá me ggéar rud a cinint fiúntaach an leis an heirigid seo, Paddy. Yeah? Like what? Ceirt bhí é neistú. É neistú? Se, is dochanna, nó go hais cinint. Come on, Rita. You're not Michael Smurford. Píú cíl agat. Yeah, well, caiim se go gobrinis. Well, ar cór é seo a flé. Níl sé Paddy, níiad me a mál. Ach, a Rita? Lena sé amlóna. Dúirtas an daine ar gona gasúr, mar bhfuil tú déanana tadile. Óna chomrádaí. Padar chuna stántú. Bhí mé géisteach le a chlá, Tá sé thar cín fad. Íontach fair play aúach. Mas gur mágad, Padar. Buile tá fista ráid sa chumúpa. Tá sé han deas é sinna chluistá. Gal núme. Canlar ten sí síslá cin agus listing an go cat foods agus na dog foods is áir. Ní dhear í leachas do fasárin se pum fabul. Sinna mé sin, Padar. Right. Íontach, ar míle máid. Tagan Pedar sus lena smintí 60 cáúracha. Zaldar forrán. Tá cin go sé sin fear. Tána ar a bhhaach líam na chuil. Tá, líam sé. Ceach a gaiile leis radio. Déanann sé íhil gan áras. Tá sé an tóga lena chuid dibre. Well, sinna líam séinnig ceir Tugann sé cónmh domsa i gánaí. Na ríide? Sé, tá seán ansásta leis. Úna gan ina sé méid sin obair go deonach. Go dónach? Ach, idir mé héin agus tú héin. Ní bheith éon úna arm ná, dá gathach sé cúpla punt chuig am go ham. Cúpla punt? Slá. Ceirt tó thug le súlúam? Teoplas a bilan, ach go scríb men sin a chuig cinnti. Anú sé tín. Where? Jo, sin is seom. Am se mai féisi, nach mai ledí nu ceannach tegad do am. Nach chuil cear go leor? Íntach, bhí sé sin go háin i rit. Bé muid a dúna is go lua. Mus nach mór troie. Getan ni chuidir an tróna cham o hé seo. Nach na chéín se. A cha réite áidíide nach chain troi nach bína náteas go san nachi. Tá mo chuid lóistear a hí sem íon bí cholle lá. Torti má sés a fui sin. Céimá nach bhfuil éon bhélan os go san nachiras na róngo. Nach régan tá an anna cuiistí mar étain sa láid láh seil. Hen ar siúdan sin fer go bear na réiti dígan agus steach go gaid má hasí na grím le ní tróna bhób. Agus nach chain troíar nach mecha déide gáin seras na róla. Well sin troie cear go leor na sé tá brnar am spíefriú a caiim an áteúna. Tá brnar mar réite stór.
Ní chuoine méidí bhid tá defir bháil ort sa den. Fuck seo am. Naras sin caiintí féidir mis. Chuin na hóta. Dú mí maidí stead a rit. Slán, Maggie. Sinead you get nes tá áit glanta so sam friere. Súlam nach rota gur defra chur mo chud cosméri? Misha. When am I come on, yeah? Wanneer? Waarom die pikken zoals? Dat is het zie. De patje is er nee toch les. No, wie, wat is dat? Wie is bro lehet gaat het herstel or is er ook niet aan me gaan barn alleen, hè? De kleine turie weer een Italiaan hoe maar. Eliano mag, Rita is regnet al met mijn swijnen. Zo, als je gemaakt dat je de loalie. Yes, boss.